جميع الفقهاء والمحدثين والقراء والمبشرين والسادة الصوفياء المحققين وإلى أرواح جميع الأولياء كمشارق الأرض ومغاربها وإلى أرواح جميع مشايخنا معلمنا وأستاذنا ومدرسنا ولجميع جدادنا ولجداتنا ولجميع قراباتنا جميع والدينا جميع أولادنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات سيدنا سيدنا علي سيدنا الإمام حسن والسيد سيدنا الإمام علي زين العابدين وإلى الإمام حسن البصري وإلى الإمام جنيد البغدادي والسلاسل وإلى أروع الإمام سفيان الثوري وإلى أروع الإمام وإلى أروع الإمام الحسن الإمام وإلى أروع الإمام حجة الإسلام محمد وإلى أروع سلطان النبي أشهد شهد وشيخ إبراهيم الخلوة وشيخ محمد سلمان شهاب الدين البنجري وشيخ محمد بن وشيخ زين الدين السنبوي وشيخ علي بن عبد الله شرواني عبدان شروان شيخ محمد سني ترمذي شيخ زكريا شيخ إسماعيل شيخ محمد زين بن شيخنا معلمنا واستاذنا ومدرسنا جميع آبائنا وأمهاتنا ولجميع والدينا جميع أولادنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا الإمام زين الدين شاء الله لنا ورحمة الفاتحة Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi yaumiddin amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah malam hari ini
haulillah wa quwatillah wa iradatillah wa biiznillah kita melanjutkan mengkaji belajar sama-sama kandungan isi kitab Irsyadul Ibad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillah. Makasih. Masih di dalam pasal tentang keutamaan hidup fakir. Masuk sudah ke pasal tentang mengungkit-ungkit sedekah. Allah Azza wa Jalla berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal azab kalladzi yunfiqu malahu ria'an nas wa la yu'minu billahi wal yaumil akhir famasaluhu kamasali safwana alaihi turab fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala syai'im mimma kasabu wallahu la yahdil qaumal kafirin. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian menghilangkan pahala sedekah kalian dengan menyebut-nyebutnya dan dengan menyakiti perasaan yang menerima, seperti orang yang menafkahkan hartanya karena ria kepada manusia dan ia tidak beriman kepada Allah dan hari kemudian. Maka perumpamaan orang itu seperti batu yang licin yang di atasnya ada tanah. Kemudian batu itu ditimpa hujan lebat, lalu menjadilah ia bersih, tidak bertanah. Mereka tidak menguasai sesuatu pun dari apa yang mereka usahakan, dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang kafir. Surah Al-Baqarah ayat 264. Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan bahwa orang yang bersedekah dengan sesuatu sedekah disyaratkan supaya dapat memperoleh pahala yang besar yang disediakan bagi orang-orang yang suka bersedekah. Maka haruslah sedekahnya itu terbebas dari sikap mengungkit-ungkit kepada orang yang diberi dan tidak pula menyakitinya. Adapun mengungkit-ungkit artinya mengungkit pemberian kepada orang lain atau menceritakannya kepada orang lain hal-hal yang tidak disukai oleh si penerima untuk diketahui orang lain. Ada juga yang berpendapat mengungkit-ungkit itu bahwa maksud mengungkit-ungkit itu adalah memandang dirinya lebih mulia dibanding orang yang disedekahi atas kebaikannya kepadanya. Jadi ada dua pendapat mengenai
maungkit-ungkit, maungkai-ungkai sedekah nang diberikan. Kalau mengungkit-ungkit pemberian kepada orang lain, yang mana apabila ungkitan-ungkitan tadi diceritakan kepada orang lain, itu akhirnya nang apa? Si penerima kada setuju, si penerima kada senang dengan kuyaan orang nang memberi tadi. Ujarnya tuh ya, cakada unda menolongi itu kam, tahalang tabujur nih tak, denya kawapang, kayak ini kayak itu. Bahari itu aku tahu le nolonginya, mendengar inya nang dikuyak nih, ujarnya bujur nah bujur aja, nang menolongi aku tuh inya, cuma kada cucuk pang itu dipandir lawan orang, artinya inya kada menerima, nah kada suka inya tuh, nah pemberian seseorang itu dikuya-kuyanya lawan orang lain. Ada juga nang berpendapat maksud dari mengungkit-ngungkit itu adalah memandang dirinya lebih mulia dibanding orang nang disedekahinya atas kebaikannya kepada orang itu. Jadi ini termasuk juga. Nah, nang memberi tadi merasa dirinya lebih mulia. Memang Nabi pernah bersabda, yadul ulya khairum min yadis sufla. Tangan di atas itu lebih baik daripada tangan di bawah. Artinya nang menolongi itu lebih baik dari nang ditolongi. Nah, nang mananai itu lebih baik daripada nang maluruk. Nah, nang maluruk nang lebih baik daripada nang mananai. Artinya si pemberi itu jelas lebih baik daripada si penerima. Ini secara umum. Tidak ada Nabi menganjurkan untuk mengungkit-ngungkit, mengisah-ngisah. Artinya nang baik itu nang mengucurakan ke bawah. Tangan di atas itu nang baik daripada tangan di bawah. Pelajarannya lawan di kita disuruh untuk menjadi pemberi, bukan jadi peminta. Kalau kita menjadi peminta, ini seumuran kita kada mau nyaman hidup. Lihat aja orang nang katuju mananai ini hidupnya kada mau nyaman. Inya katuju mananai aja, ampun orang aja nang ditanainya, ampun inya kada mau diluruknya. Ini susah orang ini. Walaupun inya bergelimang harta, tapi hakikatnya orang ini miskin. Nah, kenapa? Karenanya kada merasa cukup dengan apa nang Allah beri lawan inya, dengan apa nang Allah amanahkan lawan inya. Makanya minta terus. Kenapa? Karenanya merasa kada cukup. Nah, orang nang memberi itu inya merasa cukup, merasa lebihan lagi. Nah, kenapa orang itu kada mau memberi? Karena inya merasa kurang. Kalau inya merasa kurang, inya kada mau mengimpakakan hartanya tuh kada mau. Mensedekahkan hartanya tuh kada mau. Membantui orang lain tuh kada mau. Karena inya merasa kurang aja. Kapan sih kita ini bisa cukup dalam hidup nih? Kada akan pernah cukup. Ngaran dunia tuh, rumus dunia nih tuh ujar Nabi, apabila muntung ikam tasumpal tanah hanya rampih. Ikam sabigi gunung amas dibari handak dua, itu dunia, dan ikam tidak akan pernah cukup. Kalau orang ini senantiasa merasa kada cukup, maka dia akan barat untuk berbagi. Andai berbagi juga ada pamrih.
Nah, ada sifatan. Nah, kalau bahasa plastiknya tuh apa kan ya? Apa ngarannya bahasa plastiknya? Nang di umat bepanjang tak? Apa ngarannya? Pencitraan. Wah yo, iyalah. Pencitraan. Pencitraan warainya tuh bababari. Nah, supaya citrainya naik. Supaya pamurinya naik. Supaya ratingnya naik. Pencitraan tuh bisa di macam-macam, di media sosial bisa. Nah, di halayak pertemuan banyak bisa. Supaya citrainya naik. Nah, orang ini kada benarnya bersedekah karena ria. Karena pencitraan, karena hendak dipandang orang, karena supaya disebut orang sebagai pemurah. Tapi ini ada maksud tujuan. Atau inya memberi itu karena ada niat nang tertentu. Supaya nang apa? Dianggap orang nang apa? Orang nang peduli dengan orang. Nah, kada nang pengen Tuhan tuh nang dicari kada. Aku bersedekah ini bukan hendak meminta sambatan orang. Aku ini orang peduli dengan sesama. Aku ini orang sosial kada. Memberinya tuh karena Allah. Menolongnya tuh karena Allah. Membantunya tuh karena Allah. Makanya disebut sedekah. Jangan dibatalkan pahalanya ini dengan dikuya-kuya. Nah. Tujuannya kada ngapa-ngapa kalau pang memberi semangat orang lain untuk bersedekah, kada ada. Anak pencitraan aja teh. Nah ini kada boleh. Nang boleh itu si kaya, si orang saleh, ketika dia melakukan ini, melakukan bantuan, sedekah, peduli, sosial, ini dilakukannya, dan inya ceritakan ini, niatnya di hati siapa nang tahu ya, hanya Allah aja. Niatnya di hati mengisah ini, ya Allah, semoga engkau ketukkan hati-hati hambamu untuk melakukan seperti apa yang engkau jadikan kepadaku. Apa yang engkau jadikan kepadaku, engkau jadikan kebaikan padaku. Ya Allah, bukakan hati mereka-mereka agar mereka ikut, agar mereka juga diberi oleh engkau kebaikan melakukan sesuatu seperti yang engkau jadikan kepada diriku. Tujuannya tuh kalau panganak minta pandang manusia kada, untuk pencitraan kada. Nah kalau hati orang ini selamat dari nang kakak ini nih, ayo silahkan kisah orang baik diceritakan, monggo. Ada ini memberi supaya disambat oleh orang. Nyaman sidin kita aja nyambetakan lawan orang. Nang memberi itu unda ini. Ada sifatan. Berarti sifatannya sidin. Dengan lidah sidin, orang akan mengenal kebaikannya. Nah ini kada benar juga, ini menghilangkan juga pahalanya. Artinya aku membantu ini, aku bersedekah ini, aku bawa kap ini, lah. Ditahui sidin kah? Kada ditahui sidin kah? Dikisahkan sidin kah? Kada dikisahkan sidin kah? Sama, nang kutuju Allah aja. Cukup Allah. Ini selamat nang kayak ini. Nah, itu apabila programnya sosial untuk orang banyak. Tapi bila programnya per individu tadi, inya memberikan tadi bantuan kepada orang lain, lah, lalu inya kuya. Lihat, unda menolongi. Kada unda maneng Kan rasa kada nyaman nih nang menerima bantuan ini akan cerita orang
nang memberi ini tersebut. Oleh sebab itu ujar musannif, tidak layak untuk meminta doa dari orang nang disedekahi dan jangan berharap darinya. Nih, mun nyenang kayak ini nih. Nah. Kada layak, sabab itu toh, kada layak untuk meminta doa dari orang nang disedekahi dan jangan berharap darinya. Sebab itu akan menjadi imbalan atau upah terhadap kebaikannya, sehingga gugurlah pahalanya. Nah, doakanlah ulun dan hajat ulun kabul. Anak ini anak habis pahalanya. Kadusa di ini itu. Allah Maha tahu aja. Bah, iya guru aja menangka itu. Nanti mapan ini caranya? Doa bidoa. Ulun doakan selamat. Jangan berharap didoakannya kadakah. Ini jangan tahu dibaca lalu. Mau diberi, jangan nak terima kasih aja. Nya ada juga. Ada juga nih. Nang harus secara formal dulu menerimanya nyar. Nah, dianggap apa? Harus digambar dulu, truk. Di-share dulu, share. Ngapa nenek? Lain demi menjaga jangan timbul fitnah. Niatnya toh. Kan niat itu masalahnya di hati. Makanya setiap orang memberikan bantuan, nah, ke pesantren, nanti kena ada orang berikan bantuan ke masjid kita ini. Nah, ditakuni, anak berformalitas kah? Anak berkuitansi kah? Anak tanda terima kah? Anak digambar kah? Bahwa sahna kami nerima. Kita ada salah sebagai pengkoordinir uang wakaf atau muwakif, penjaga harta wakaf. Hujan. Jangan berburuk sangka bahwa orang ini nano. Ujarnya ulun ini kurir aja. Mantarakan aja di mapa ulun membuktiakan lawan bapak ulun. Lawan bos ulun. Mun pian panitia masjid, nah kadada menerima tanda bahwasanya bantuan ini sampai lawan pian. Ya apa ulun mentanggung jawabkan ini padahal sidin ulun menyelewengkan dana. Berarti kan tujuannya lahat. Ayo jangan kayak ini. Ada ini hadang lola lala nono. Share lah share. Sek. Hadang danang nono. Kirim dulu. Oh. Bah ini. Telah dihabarkan kepada kami oleh guru kami nang mulia Muhammad Al-Bakri dari neneknya Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha bahwasanya dahulu apabila Aisyah bersedekah kepada seseorang maka ia mengutus seseorang untuk mengikuti orang itu sampai ke rumahnya.
Apakah orang itu mendoakannya? Jika orang itu mendoakannya, maka ia pun akan mendoakan orang itu seperti doanya, agar doanya tidak bernilai imbalan sedekahnya yang akan dapat menggugurkan, mengurangi pahalanya sedekah. Bahari Ummul Mukminin Siti Aisyah ini bila bersedekah lawan orang tuh bulik atau orang minta sedekah, lalu bulik, ujar sidin, oh, tuh iringinya tuh, baik ke rumah, adakahnya mendoakan aku? Bilanya ada, langsung aja sidin jo mendoakan orang itu. Supaya nangapa? Jangan kurang pahala sedekah tadi. Sampai minta doa aja jangan ketika kita bersedekah. Apalagi menyambat. Wah, ini zaman transparansi. Kada kawang kada ini jadi fitnah. Lalu apa? Disambetai disambat supaya tahu. Tadi kan niatnya siapa nang tahu? Nang tahu siapa niat di hati seseorang lain pada Allah. Karena zamannya zaman fitnah, maka kada kawa tutupi. Orang bahari bersedekah bersembunyian, wah ini tak balik, tampayakan. Kenapa? Orang bahari itu su'uzah husnuzannya tuh bagus benar. Wah ini masalah kebaikan aja bersuuzan, apalagi keburukan. Orang bahari itu orang nyata-nyata aja melakukan keburukan, belum tentu laginya masih berhusnuzan. Mungkinnya karena ditekan, mungkinnya karena dipaksa, mungkin karena keadaannya harus melakukan ini. Husnuzan orang bahari dengan melihat keburukan yang dilakukan oleh saudaranya. Wah ini kebaikan aja disangkai buruk. Kebaikan aja manu disangka buruk. Lalu orang-orang nang kada tahan banting, tahu lah, kada mempedulikan bicara, biarkan anjing menggonggong kapilah tetap berlalu. Itu maksudnya apa? Selama di jalan yang benar, selama kita kada keluar dari ketetapan ketentuan Tuhan, jalan terus, kada peduli. Biar muntung orang rabit menyambat, kada apa-apa. Dalam itu aja, dalam hidup nih kita. Zamannya lain nun bahari. Kayak apa? Ummana Ummul Mukminin Siti Aisyah, bila orang tuh mendoakan sidin, lakas juga sidin langsung mendoakan. Oleh karena itu kata musannif, teman-teman kami berpendapat adalah sunnah bagi orang yang bersedekah untuk mendoakan orang yang disedekahi sama seperti doanya untuk yang bersedekah. Kayak apa jenang kayak ini nih? Ini kawan-kawan kami Jersidin berpendapat adalah sunnat bagi orang yang bersedekah untuk mendoakan orang yang disedekahi sama seperti doanya untuk yang bersedekah.
Kita ini nambah sedekah. Doakan orang yang disedekahi tadi. Dan pian cepat sehat. Mudahan hajat pian kabul. Mudahan segala urusan pian dimudahkan oleh Allah. Badahulu ditangguki badahulu. Mestinya ulun pang Pak Ai, Bu Ai nang mendoakan pian tabalik nih. Mana pian membantui ulun, mana pian nang mendoakan. Saluki badahulu. Seorang nang badahulu mendoakan. Padahal kita nang bersedekah. Ayo. Orang nang kayak ini nilai ada liu terbersit dalam pikirannya tuh pingin mendapat pujian dari orang nang diberi. Inya nang memberinya nang doakan. Nah maka sudah tahu kita kayak ini, kita doakan. Contoh, kita berwakaf untuk masjid. Kita bersedekah pada orang lain. Doakan, ya Allah, semoga masjid ini lakas tuntung. Semoga masjid ini layak ditempati, layak dilakukan ibadah di tempat ini. Semoga rumah engkau ini, ya Allah, engkau sendiri yang menyelesaikan dengan perantara penolong hamba-hambamu yang engkau jadikan sebagai penolong agamamu. Mendoakan tuh ketika kita wakaf. Kita wakaf akan masjid, doakan masjid akan tuntung. Kayaknya tadi dulu panitia, terima kasih banyak lah. Mudahan hajat kabul pian. Mudahan urusan pian dimudahkan. Tak dahulu panitia masjidnya. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam mengatakan, dahulu ayahku pernah berkata, apabila engkau memberi sesuatu kepada orang lain dan engkau rasa bahwa ucapan selama engkau akan terasa berat olehnya, ucapan salam engkau Jarsidin akan terasa berat olehnya, karena ia merasa harus menjawab engkau dengan berdiri atau bersikap-sikap lain karena ia berhutang budi kepada engkau, maka janganlah engkau mengucapkan salam kepadanya. Sekali lagi guru ulangi supaya paham. Abdurrahman bin Zaid bin Aslam mengatakan, dahulu ayahku pernah berkata, apabila engkau memberi sesuatu kepada orang lain dan engkau rasa bahwa ucapan salam engkau akan terasa berat olehnya karena ia merasa harus menjawab engkau dengan berdiri atau bersikap-sikap lain karena ia berhutang budi kepada engkau, maka janganlah engkau mengucapkan salam kepadanya. Ayo. Nih kita nih bantuin orang, memberi sesuatu kepada orang lain. Bila hendak memberi itu kita mau ucap salam pada bahasanya tak. Assalamualaikum. Ini akan terasa berat bagi inya ini untuk membalas budinya nih. Ika merasakan. Maka itu di sini kadu saya kan berucap salam lawan inya. Sedangkan yang dimaksud dengan istilah menyakiti, artinya membentaknya, mengejeknya, memakinya. Ini semua serupa dengan menyakiti. Menghina, membentak, nah duit.
atau mantanginya ditulungi sakahandak mengiau. Mantang marasainya tuh tamakan budi lawan kita. Saben hari kita beri budi lawan inya. Kita beri kebaikan. Jangan mengiau orang nang kaya mengiau budak. Nang kaya mengiau pembantu. Sini, tuling unda. Orang nang merasa dibantu ini supan kada menolongi. Inya kada ikhlas menolongi. Menolonginya itu lantaran ada budi. Lain kalau makanya lihat aja orang alim itu bilinya berbuat baik. Saban hari sidin buati baik. Kalau pang sidin merasa lebih baik daripada orang itu kada. Pada orang itu dibuati baik hari-hari oleh sidin. Kalau pang sidin menganggap diri sidin itu lebih baik daripada orang nang sidin beri makani hari-hari ini nih. Sidin bantui hari-hari ini kada. Apalagi mangiau dengan ucapan bentakan. Sini. Ada bakal itu. Itu bedanya orang alim lawan orang kada alim. Orang nang kada alim tuh lalu emang anggap ada budi lawan orang. Lalu bakuriak mangiau orang. Sini Bang. Tak kajut-kajut inya anak makan ampe makan. Lah kasih abahnya. Lah kasih umahnya tuh si anu nang sajin menolongi kita. Ada jadi makannya. Nih nang kada boleh. Ini dapat menggugurkan pahala. Sebagaimana yang dijelaskan oleh Allah dalam firman Allah Ta'ala. Imam Muslim meriwayatkan sebuah hadis. Minuman dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Salasatun la yukallimuhumullahu yaumal qiyamah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Al-musbilu idharahu wal mannu alladhi la yu'ti syai'an illa mannahu wal munfiqu sil'atahu bil hilfil kadhibi. Ada 3 macam orang yang Allah Ta'ala tidak berbicara kepada mereka. Ini ada 3 golongan manusia Allah Ta'ala kada bapander lawan mereka. Nah. Tidak mensucikan mereka dan Allah tidak memandang mereka. Allah kada bercakap lawan mereka, Allah kada berpandir lawan mereka, Allah kada mensuciakan lawan mereka, Allah kada memandang kepada mereka. Siapa mereka ini? Dan bagi mereka siksa yang pedih. Siapakah mereka ini? Mereka ini disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu, al-musbilu idharahu, orang yang menjulurkan kainnya. Bapak kain itu tapair. Tapair ke tanah. Menjulurkan sarungnya, izarnya.
menjulurkan gamisnya tapair di tanah karena kasombongan, lain karena darurat, parutnya juga halus kayak guru aja tak beluntoy harus dipusit diikat-ikat sudah tak beluntoy, parutnya halus ya kada tulangnya ini tak luloy, ada betahanan aja kan ya. Ini parut gana aja. Nah, ayo pang, pinggang gana aja, kadusah. Nang tabeluntoy ini, tapair sarung ini, tapair gamis ini, tapair jubah ini, susah. Nih Tuhan kada bacakap kena lawan dinya, Tuhan kada mensuciakan inya. Nah, Tuhan kada memandang lawan inya. Yang kedua, wal mannul ladzi la yu'ti syai'an illa mannahu. Yaitu orang yang suka mengungkit-ungkit padahal ia tidak memberikan sesuatu pun, melainkan ia selalu mengungkit-ungkitnya. Inya merasa inya nang memberi orang, inya merasa inya nang menolong orang, padahal inya kada menolong orang, kada menolong tuh Allah. Adanya merasa inya nang kawa menolong orang, adanya merasa inya nang kawa membantui orang. Inya merasa memberi orang, padahal inya kada memberi. Kemudian yang ketiga, wal munfiqu sil'atahu bil hilfil kadzibi. Dan orang nang menjual dagangannya dengan sumpah palsu. Orang badagang ning itu kada usaha membuat-buat ngaran Allah. Orang ti mendengar demi Allah, wallahi ini aja, bujuran nah. Barang kon ini, nang terbaik udah. Padahal barangnya kada baik, supaya orang percaya dibawa nama Tuhan bersumpah dusta. Lalu orang nang imbah mendengar tadi mun ikam bersumpah tuh habis saya sudah aja sih. Ayo ya dia sudah. Orang tamakan sumpah palsu. Lalu akun manukari. Niki nak, 3 gulungan manusia ini nah kada dipandiri oleh Tuhan, kada disucikan oleh Tuhan, kada dipandang oleh Tuhan kena di akhirat. Dan Imam Hakim meriwayatkan sebuah hadis, salah satun la yaqbalullahu yaumal qiyamah sarpan wala adlan aqun wa mananun wa mukazzibun bil qadr. 3 macam orang nang mana Allah tidak akan menerima amal fardu maupun amal sunnah mereka pada hari kiamat. La yaqbalullah
Allah kena hari kiamat kada menerima amal orang ini. Sarfan wala adlan, amal fardu dan amal sunnah. Kena hari kiamat orang ini amal fardunya kada diterima oleh Allah. Amal sunnahnya kada diterima oleh Allah. Siapa orang yang kada diterima amal fardunya dan amal sunnahnya? Pertama, akun orang nang durhaka kepada orang tua. Tumbang tumbalik ikam nang fardu ikam gawi kada diterima oleh Allah. Apalagi nang sunnah. Durhaka lawanku kuitan. Mun tahun nang kayak ini, nah, jangan coba-coba, jangan taling cek-lincet, lawan kuitan, lakas itu saya ini minta ampun, minta maaf, dunia akhirat. Ada bakal diterima Allah amal fardu. Berarti apa? Murka Tuhan tuh kada katulungan lagi lawan orang durhaka lawan kuitan ini. Gagantian kuitan siapa? Apabila Marina ada kakak tuha gaganti kuitan. Durhaka lawan kakak tuha sama aja juga. Paham lah. Apalagi kakak tuha tuh menjadikan ikam nina mulai kada tahu ngapa-ngapa sampai tahu apa-apa. Kedudukannya itu menjadi badal orang tua. Jangan macam-macam laundang sanak atulahan. Nang mana aja orang ini lakian binian enggak? Bila kada menghormati nang sanak tuhanya katulahan. Ini untuk kakak ada papa, jangan kada papa, kita katulahan tuh bisa katulahan undang sanak. Kenapa? Dang sanak tuha kita itu gaganti kuitan. Gaganti kuitan. Jangan salah balas budi. Jangan salah maandak diri. Hebat kayak apa aja ikam, tatap ikam rendah di bawah sidin. Kenapa? Ini gaganti abah hunda, ini gaganti umah hunda. Amunnya babinian gaganti mamako, ganti abahko. Amunnya lakian nih ganti abahko, ganti umahko. Siapa lagi nang didangar mun kada dang sanak? Kuitan tak ada lagi. Nah, itu ngarannya dang sanak bisa mengatulahani. Jangan dianggap enteng. Ayuja anggedai kita bujur jua toh. Bujurakan dengan cara nang baik lawan kakak tua kayak itu. Karenya petantang petenteng bang lawan kakak. Ikam sakit garing dang sanak jua. Bau urusan apa-apa dang sanak jua. Yalah, nang dituhakan tuh pasti dang sanak. Ayu je sidin tuh tak salah kah? Ada caranya nang ma'ruf lawan kita. Pun maaf pang kaina, ini kada cocok pang, kada sesuai pang dengan aturan syariat. Ada itika hormat masih lawan orang tua. Kada anak katulahan. Anak katulahan itu orang katulahan tuh kada kayak makan lombok. Situ saya ini padas. Nyanya dulu hidupnya, tapunta dulu hidupnya. Masalah nang kada habis-habis. Kada sadar kada katulahan dang sanak. Ndojo kada ada katulahan kuitan baik banget kuitan. Oh dang sanak katulahan.
Jadi dang sanakmu itu bisa juga mengatulahanimu. Gurumu mengatulahanimu. Kakak tuhamu mengatulahanimu juga. Kuitan mengatulahani. Sampai kada tari Allah tarima ti amal fardu. Lawan orang nang durhaka lawan kuit. Yang kedua, waman nanun. Orang nang suka mengungkit-ngungkit pemberian. Ini manan. Mananun. Ketujuan mani mandir. Pemberian. Asa halus nang dibari ini bantuan ini nyambat. Kemudian yang ketiga, wa mukadzibun bil qadri. Orang yang kada mempercayai takdir. Ujar orang, sabar ikamlah, ni takdir ikam. Ujar si laki, ayu ay maay udah. Nangaran takdir kiyo. Takdir napa takdir? Duh, harus terima. Oh yuk. Ada terima kok. Sing nang apa kok. Ada terima. Nilai takdir. Ini apa? Ini dikandaki. Kada ujian nang laki. Aku tahilam. Katahuan nang bini. Mbak Amal takutan Ria. Tahuan nang bini. Ada kawai mah takdir kita. Nyaman jar. Menyandang enggak? Udah ada takdir masalah kayak ini. Oh jar. Lah. Binian. Tatap binianai walaupun dikaramputinya tainya aja. Dang di mana begawe. Dan anak. Dua kalinya ada ke kanan lain abah jenah ujian bini. Kalinya dipaksa-paksa ngaku juga. Ayo manya kada kawa pangaran takdir kita nyaman nyak nenek. Iam sudah nenek. Yang radio rusak nih ini babunyi kada betahanan. Lihat. Ini anak kada mati munnya kada diranjah. Ini anak kada mati mun kada salah suntik. Ini mal praktek mun kada terima. Kok kancang-kancang. Jurang takdir sudah. Takdir napa? Takdir nang apang? Disontek pang. Dibalah pang. Habis mati. Diranjah pang. Tae mati. Ditimpas pang. Tae mati. Diracuni pang. Tae mati. Takdir napang nenek. Wah. Ini kada percaya ngarannya. Kada percaya. Lain tim pencari fakta untuk membuktikan keabsahan, keakuratan di TKP tempat kejadian agar keadilan itu bisa ditegakkan. Harus diotopsi. Ayo monggo. Bukan kada rida lawan takdir kada. Demi hukum berlaku. Demi syariat ditegakkan. Al-qatil. Orang nang membunuh dan orang nang dibunuh itu masing-masing mendapatkan ketetapan dari Tuhan. Jadi nang membunuh ada hukumnya. Nang dibunuh ada juga ketetapan sudah dari Tuhan. Ndak kadinya kada percaya pang jadi takdir tapi ini demi tegaknya keadilan. Ayo, ndak ikuti prosedurnya. Ini masalah kematian pula. Banyak lagi masalah-masalah nang lain. Jadi orang nang kada percaya,
Orang yang mendustakan akan takdir, ini amal fardunya kada diterima, amal sunnahnya pun kada diterima. Kemudian Imam Nasai meriwayatkan la yadkhulul jannah khabbun wala bakhilun wala mannanun. Tidak akan masuk surga 3 golongan manusia. 1, siapa? Khabbun, penipu. Ada bakal masuk surga orang penipu nih. Kedua, bakhilun, urang nang bakhil, pamalar. Ketiga, mannanun, orang nang suka mengungkit-ungkit pemberian. Ini kada masuk surga. Penjelasan penting, wallahu alam bisawab, karena guru hendak ke Tanjung jadwal bulanan. Mudah-mudahan sedikit kajian kita pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah. Ampuni dosa-dosa kedua orang tua kami. Ampuni dosa anak cucu kami, ampuni dosa istri kami, ampuni dosa sahabat-sahabat kami, jiran-jiran kami, tetangga-tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami kepadamu, istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepadamu, istiqamahkan kami di dalam berzikir kepadamu, istiqamahkan kami dalam beramal ibadah kepadamu, istiqamahkan kami di dalam menuntut ilmu, istiqamahkan kami di dalam berzikir dan bersalawat kepada nabimu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau, berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Ya Allah, selamatkan kami di negeri dunia, selamatkan kami di negeri akhirat, dan matikan kami ya Allah barataan dalam keadaan husnul khatimah. Wassallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta halal, minta ikhlas, ulun minta ampun ulun, minta ridha ulun, dunia akhirat zahir batin.